Billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fasal, dan adapun Jibril alaihissalam, maka telah menjadikan akan dia oleh Allah Ta'ala kemudian daripada Mikail alaihissalam dengan 500 tahun, dan baginya 1.600 sayap. Ya, meunan. Jadi, malaikat Jibril nyoe geuciptakan lé Allah 500 thon óh lheueh geuciptakan malaikat Mikail. Nyang phon that-that geuciptakan adalah malaikat Israfil. 500 thon kemudian, maka geuciptakanlah malaikat Mikail. Óh lheueh nyan lom, 500 thon kemudian lom, geuciptakanlah malaikat Jibril. Ya, meunan. Di 500 thon tuha malaikat. Dan Jibril nyoe na sayeuep geuh. Ya. Oh, kan. Dan 600 sayap. Nya, na sayeuep geuh malaikat Jibril nyoe. Dan baginya 1.600 sayap. Padub na krek sayeuep malaikat Jibril? Sayeuep malaikat Jibril adalah 1.600 boh sayeuep. 1.600. Di 1.600. Ya, 1.600 boh sayeuep malaikat Jibril. Kan dua krek sagai sayeuep geuh. Ya. Dan daripada kepalanya hingga sampai kepada dua kakinya itu bulu. Apa lé tu? Dari ujong aki sampai ujong ulèe, bulèe. Bulèe mandum. Sayeuep utoe 1.600. Bulèe mandum peunoh. Ya. Daripada kamkama dan mata ha, nyang bulèe gobnyan daripada mata uroe nyang ban cahaya peungeuh. Dan antara dua matanya dan atas tiap-tiap bulunya itu seumpama bulan peunoh purnama. Nyang meunan. Di antara muka gobnyan nyan, wajah gobnyan nyan adalah lagèe buleuen purnama, cit cahaya meujeulah. Nyan asli wujud malaikat Jibril. Hai. Hah? Lagak malaikat Jibril. Lagak malaikat Jibril. Berarti malaikat Jibril penuh dengan cahaya gobnyan. Lagak that. Dan seumpama bintang nyang ban meucahaya-cahaya, lagèe bintang cahaya-cahaya. Dan pada tiap-tiap hari masuk ia di dalam laut. Ya, empan. Di dalam laut Nur, 370 kali. Tiep-tiep uroe malaikat Jibril geutamong dalam laut Nur. Pat ma laôt nyan, wallahu a'lam. Nyang jeulaih laôt nur, laôt cahaya. Padub goe geutamong lam tiep-tiep uroe? Lam tiep-tiep uroe geutamong 370 goe. 370 kali. 370 goe geutamong. Maka apabila keluar, niscaya gugurlah daripada tiap-tiap sayapnya itu 1.000-ribu titik. Ie, keunan lam uroe keunoe keunan lam ie nur geutamong. Jadi, tiep-tiep geuteubiet adalah daripada nyan, tiep-tiep geubeudôh, rhot lah, duroh lah ie padub 1.000 boh titik. Keupeue teuma ie duroh nyan? Maka menjadikan Allah Taala daripada tiap-tiap titik itu akan seorang malaikat atas rupa Jibril alaihi salam. Rupa jih ie nyang rhot daripada tuboh malaikat Jibril nyan adalah geuciptakan sidroe malaikat nyang hi Jibril. Kiban hi meucahaya lagèe bunoe. Peubuet teuma malaikat nyan mengucap tasbih oleh mereka itu akan Allah Taala hingga sampai kepada hari kiamat. Ya, meunan. Mengucap tasbih kepada Allah sampai uroe kiamat. Tapreh lé sai bang. Ka, ya, keulok bèk pih. Ya, ka. Nyan malaikat Jibril. Jadi, tiep-tiep geubeudôh daripada laôt Nun nyan, durohlah ié. Tiep-tiep saboh geubulée adalah 1000 boh titik. Tiep-tiep titik geuciptakan sidroe malaikat nyang geucap tasbih kepada Allah Taala hingga uroe kiamat. Jadi, nan malaikat nyan bermula malaikat itu, malaikat rohaniyun namanya. Nan malaikat daripada tuboh malaikat Jibril adalah nan gobnyan malaikat rohaniyun. Nyan ban. Meunyoe malaikat Jibril soe geupeunan? Malaikat mukarrabun. Nyan ban. Ayo. Pasal bermula rupa malaikat maut seumpama rupa Israfil alaihissalam, dan segala mukanya, dan segala lidahnya, dan segala sayapnya, dan besarnya, dan kuatnya, dan tiada lebih dan tiada kurang. Wajah malaikat maut, hai, malaikat Malik Maut, hi malaikat Malik Maut adalah peureuséh lagée malaikat Israfil. Dumpu-dumpu, bulée dari gaki sampai peunoh keu ulée, óh lheueh nyan lom tiep-tiep bulée na muka, na babah, óh lheueh nyan lom na lidah, lam tiep-tiep lidah nyan na jeuet geupeugah haba 1000 boh bahasa. Kan nyo? Nya, meunan ban hi geuh. Lagée nyan hi Malik Maut cit peureuséh dua geuh. Hana kureueng, hana leubeh. Peureuséh that lagée keumbar. Nyang keumbar dua geuh gobnyan. Dan tersebut di dalam khabar daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, tatkala menjadikan Allah akan Malik Maut, ya, ban, watée Allah subhanahu wa taala geuciptakan Malik Maut di dinding daripada segala makhluk dengan 1000 ribu hijab. Watée Allah subhanahu wa taala neuciptakan Malik Maut, nyan geutôb, geutôb daripada makhluk meuribée-ribée boh hijab, meuribée-ribée geutôb beutôb. Ngat bèk deh eu. Watée geuciptakan Malik Maut. Bermula kebesarannya itu terlebih besar daripada langit. Nyan ban. Rayeuk Malik Maut adalah leubeh rayeuk daripada langit. Dan bumi dan leubeh rayeuk daripada bumoe. Dan jikalau dituangkan air sekalian laut dan sekalian sungai atas kepalanya, niscaya tiada gugur daripadanya suatu titik jua pun atas bumi. Apabila tacok ie seluruh dalam laôt, dalam bumoe nyoe tacok ie mandum-mandum tatitek u ateueh ulée na malaikat Malik Maut, maka han ro. Lagée contoh rayeuk malaikat Israfil, leubeh raya sabe dua geuh. Nyang peureulée taneuk peugah adalah dua geuh keumbar, kok brat hi-hi. Dan bahwasanya sekalian masyrik dunia dan maghrib antara hadapannya seperti suatu hidangan. Ha, sehingga dihantarkan atasnya tiap-tiap suatu dan dihantarkan antara hadapan laki-laki supaya hendak memakan. Nyan ia akan dia, maka memakan ia daripadanya akan barang yang dikehendakinya. Nyan ban. Jadi, bumoe nyoe bagi malaikat Malik Maut adalah bagaikan hidangan. Bukon tapeugah saboh hidangan, saboh hidangan kan na dumpeue dalam, na puranan, na makanan dumpeue inan. Jadi, malaikat Malik Maut, watée geuneuk cok roh geutanyoe ka lagée nyan. Lagée hidangan, mutra tanyoe dikeue hidangan. Hawa teuh boh manok, boh manok tacok, hawa teuh eungkot sie, eungkot sie tacok, hawa teuh gulée, gulée tacok. Ka nyan dan saboh hidangan. Turun kakak, turun. Ha. Jadi, peue nyang hawa teuh tacok laju inan, meunan cit Malik Maut. Geuneuk cok ureuëng nyang na di Amerika tinggai geucok laju, geucok ureuëng tinggai di Aceh geucok laju. Kan Malik Maut nyang cok nyawöng tanyoe. Geunak cok ureueng nyang na tinggai di Brunei Darussalam, geunak cok. Aju hana payah geujak ilèe geuék moto keudéh. Ya, bah. Hana payah geucok tiket ilèe geuék moto ilèe geujak cok malaikat, geuék kapai, geuék kapai geujak cok ureueng ilèe. Hana payah. Kiban cit tinggai sap, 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 sap geucok. Hana meudaleh pih keu gobnyan, ka ya? Nyang ban rayeuk malaikat nyan. Di bèk ya, bèk susah-susah. Di malaikat malée mawöt teungoh maté, pat ureueng meukeubah pat deungon corona. Pane geuteumé peue maté geutanyoe. Geuteumé cit. Dalam seketika geuteumé nyang ban keuheundak Allah Taala. Dan bahwa sekalian, ka dah. Perkara. Maka memakan akan dia daripadanya akan barang yang dikehendaki, yang dikehendakinya, ka lôn peugah tanyoe. Maka seperti demikianlah Malik Maut memiliki akan dunia seperti membalik-balik oleh anak Adam antara hadapan dirham dan, ya, amban. Jadi, dunia nyoe bagi malaikat Malik Maut bagaikan péng, hai. Bagaikan péng 1000, péng 1000, péng 100, péng 1000, alah, péng ting nyan. Péng 500. Péng 500 nyan. Nyan ban lagèe nyang keu bumoe nyoe. Keu bumoe nyang keu lagèe nyan geubalek-balek, balek-balek. Nyang keu lagèe na mangat tabalek-balek péng 500 nyoe. Mangat ka? Nyang keu lagèe nyan geuh geuneuk balek-balek bumoe. Malaikat Malik Maut. Nyang kheun Allah Taala, malaikat Malik Maut. Geuneuk balek bumoe lagèe tanyoe balek péng 500. Nyang ban. Mata uroe. Mata uroe. Teutap cit rayeuk gobnyan lom. Abéh. Cuman? Abéh. Mata uroe. Seperti memiliki bumi. Memiliki akan di atas seperti, oke, dah. Maka seperti demikianlah Malik Maut memiliki akan dunia seperti membalik-balik oleh anak Adam antara hadapannya dirham. Sehingga diikat akan dia dengan 70.000 rantai kapalo. Geuikat gobnyan dengan 70.000 boh rantai geuikat. Tiap-tiap satu rantai itu panjangnya perjalanan 1000 tahun nyang ban raya rantai nyan. Tiap-tiap saboh rantai adalah perjalanan 1000 thon. Dan tiap-tiap hampir akan dia oleh segala malaikat, dan tiada mengetahui oleh mereka itu akan tempatnya, dan tiada dimendengar oleh mereka itu akan suaranya. Nyang ban hana teupat Malik, hana teupat, di malaikat laén hana teupat Malik Maut nyoe pat teuh. Geuikat lé Allah Taala. Pat teuh geupeuduek, pat teuh geuikat hana teupat. Dan tiada mendapatkan oleh mereka itu akan halnya, hana keudroe kiban keadaan malaikat Malik Maut nyang ban jiôh geuikat lé Allah Taala. Dan tiada mengetahui kepada barang mana-mana waktu ada ia. Maka tatkala menjadi Allah Taala akan maut, nyang ban, hai, Malik Maut beda ngon maut beuh. Nah, Malik Maut nan maut nyang duek bak geutanyoe. Maka jih beda. Ma, jadi tujuan diciptakan Malik Maut di Allah Subhanahu Wa Taala untuk geutarek maut. Nyan ban. Jadi, watée Allah Subhanahu Wa Taala geuciptakan maut nyoe dan dikeraskan Allah Taala atasnya, atasnya Malik Maut. Teugeunak jok ateueh Malik Maut, maut nyoe teugeunak jok ateueh Malik Maut. Ha, akan Malik Maut, niscaya berkata Malik Maut, peue treuk geukheun Malik Maut watée geunak jok nyan. Ya Rabbi, dan apalah maut itu? Ya, ban. Hai ya Tuhanku, peue treuk neujok keu lôn nyoe, peue treuk maut nyan, hana geuteupeue maut peue treuk. Malik Maut hana geuteupeue maut nyan peue treuk. Maka menyuruh oleh Allah Subhanahu Wa Taala akan, menyuruh oleh Allah akan, Allah Subhanahu Wa Taala akan hijab itu berterbuka. Berterbuka ia hingga melihat akan dia oleh Malik Maut. Jadi ban ka geutanyong ngon malaikat Malik Maut, peue treuk maut nyan, wahai Allah, ka neujok keu lôn droeneuh, peue treuk ata nyan. Watée geukheun nyan, maka geubukalah hijab. Bunoe kon geubuka hijab, geubukalah tirai, geubukalah hijab ngat deuh kalon. Oh, nyan maut. Nyan kiban hi hom, pokok jih nyan maut. Ka. Maka firman Allah Taala, geukheun Allah Taala watée ka lheueh geubuka tirai nyan, hijab nyan, bagi segala mereka itu, bagi segala malaikat. Ya, geukheun bak malaikat mandum. Ha? Bak mandum-mandum malaikat geukheun. Peue treuk geukheun, "Berdiri kamu dan tilik oleh kamu akan maut ini." Hai, mandum malaikat. Jinoe ci kalon ateueh maut nyoe, lôn peugah nyoe, hai, ci kalon, kalon, kalon. Ka kalon mandum. Ha, ci kalon. Kai kalon mandum-mandum malaikat. Dong, dong mandum kalon, bèk duek, dong. Ya, geukheun. Segala malaikat itu. Maka berdirilah segala malaikat itu. Geudong teuk malaikat geukalon ateueh maut nyan. Mangkiban hi maut nyan hom. Sekaliannya. Dan firman Allah Taala bagi maut itu. Geukheun ya Allah Taala bak maut bunoe nyang ka lheueh geuciptakan bunoe. Weh, nyang ka geuyue bak malaikat. Peue treuk geukheun, "Terbang olehmu atas mereka itu dan bukakan olehmu akan segala sayap sekaliannya." Hai. Beupo keudeh. Po keudeh ukeue malaikat mandum. Po watèe ulèe malaikat mandum. Po di kalon mandum. Bunoe kan hijab bunoe. Bayangkan aju hidéh, tanyoe lagèe taeu peue kheun. Pentas, bak panggong, faham nan taeu. Jadi geuyue po awak leubeh trang. Oke. Dan bukakan olehmu akan segala mata engkau sekalian. Geukheun bak malaikat mandum, "Hai, ci buka mata eu barang raya. Peuhah barang raya ngat deuh kalon keuban hi mawöt nyoe." Ya, geupeuhah mata barang raya kalon. Maka tatkala terbanglah ia, ya, teuipe mawöt nyan, niscaya menilik kepadanya oleh segala malaikat. Meukalon tiep malaikat mandum. Ya Allah, nyan mawöt. Nyan dikeupak kalon kiban hi wong. Maka lalu rebahlah oleh mereka itu padahal pingsan atas mereka itu 1000 tahun. Oh, nyan mawöt, bup pansan. Malaikat mandum pansan. Paling that thon pansan, 1000 thon. Mawöt 1000 thon pansan. Nyan mawöt nyan hidup bak geutanyoe jinoe. Hai mawöt maté keu bak geutanyoe jinoe hidup. Pat teuma. Man na ureueng nyang hana maté? Hana. Fir'aun mantong nyang peugah droe Tuhan maté. Ka nyo? Ya, ban. Maka tatkala siuman, watèe ka leubeh, ka puléh bak pansan 1000 thon, ka bunoe ka pansan keu malaikat 1000 thon. Ha, nyan mawöt dah bup pansan. Lagèe tanyoe eu hantu paling ya dikanya. Mata eu hantu cukup ya. Wah, bup pansan. Ya, benar. Ya? Jadi, ya, meunoe cit. Ban ka jaga tu, ka jaga malaikat. Ho, mawöt bunoe. Ka tinggai mawöt bunoe. Mereka itu, berkata mereka itu, geukheun malaikat nyan ban ka jaga keu, "Hai Tuhan kami, adakah Engkau jadikan terlebih besar daripada makhluk ini?" Na nyang teuleubeh rayeuk neupeugah daripada mawöt nyoe, ya Allah, hai Tuhanku. That raya lagèe nyan. Ya, apa? Firman Allah Taala, kheun geuseuôt Allah Taala, "Aku jadi dan engkau terlebih besar daripadanya." Hai, bèk ya kah eu jih lagèe nyan boh. Bèk ya keu kah leubeh rayeuk daripada awak nyan. Ya, awak bunoe tanyong geutanyong malaikat. Na nyang teuleubeh rayeuk daripada mawöt nyan. Na kah? Ya, bang seuôt. Lagi merasai oleh tiap-tiap makhluk daripadanya. Nyang keuh nyoe keuh mawöt nyoe nyang akan dirasakan oleh mandum-mandum makhluk nyang udép. Baik itu manusia maupun binatang. Kemudian firman Allah Taala, "Ya Izrail, ambil olehmu akan dia." Nyan ban malaikat Izrail. Soe malaikat Izrail? Peunarik nyawöng. Ka nyan, nyang cok nyawöng tanyoe malaikat Izrail. Nyoe bèk beumeupisah antara mawöt ngon malaikat. Nyoe bèk dua-dua. Nyoe sigohlom, nyoe antara mawöt malaikat mantong pisah. Bak watèe ka lheueh geukalon nyan, geukheun lé Allah Taala bak mawöt, bak malaikat Malik Maut, bak malaikat Izrail. Peue geukheun, "Hai Izrail, cok mawöt bunoe. Mawöt nyang po bunoe. Cok, cok." Ha? Maka sungguhnya aku keraskan akan dikau atasnya. Ha, hai. Mawöt nyan kuboh bak kah, mangat kacok jih teuma. Berarti segala mawöt adalah kekuasaan kah, kubi kuasa ateueh kah untuk kah, katarék. Nyan ban Allah Taala. Maka berkata ia, geuseuôt di malaikat Jibril, peue geuseuôt malaikat Jibril, malaikat Izrail nyang tarék nyawöng, peue geuseuôt, "Hai Tuhan kami, dengan apa suatu kuat yang aku ambil akan dia?" Ngon peue lôn cok teuma, ya Allah, ya Tuhanku, jih cukup raya, cukup hebat, hidup ku mantong ka pansan ku. Ngon peue lôn cok, ya Allah, ya Tuhanku, hana kuat lôn, hana teuga lôn. Maka bahwasanya ia terlebih besar daripada kepadaku. Leubeh rayeuk jih, leubeh rayeuk mawöt nyan ngon lôn. Kiban cara kucok, ya Allah? Adak geutanyoe geuyue gulam padé dua boh umpang, dah gulam. Hai. Leumah. Rayeuk jih ngon geutanyoe. Amban cit malaikat, hai geugulam. Maka memberi akan dia oleh Allah Taala akan kuat. Oh, tenang kah. Kujok kuat jinoe kah. Geubri keukuatan. Dung ka teuga geuh nyan. Ka hi pison ka teuga. Ka teuga gobnyan ngon mawöt bunoe. Kemudian mengambil ia akan dia. Bang ka lheueh teuga geuh baru geucok mawöt bunoe baru sapat baru. Maka tiap-tiap ia di dalam tangannya. Nyan ban, geucoklah geumat. Fuam geumat mawöt nyan. Ka hebat gobnyan nyan. Kana mawöt-mawöt, kana malek-malek keunan. Sama dengan malek mawöt. Bahkan takheun malek mawöt. Yang memilikinya nyawa, nyang mat-mat nyawa. Nyang keu nyan nyang mat-mat, peue tapeugah mawöt. Nyang kheun malek-malek mawöt. Terlebih besar, oh, kada. Maka berkata mawöt. Nya, peue kheun mawöt teuma bang ka lheueh geucok? Ya Tuhanku, izinkan olehmu bagiku hingga aku menyeru di dalam tujuh petala langit ini satu kali seru. Nyan ban. Watèe ka geucok nyan di malek mawöt, ka geumat bak reugam geuh, ka teuga geuh bunoe, ka nyan, ka geumat. Ikheun malek mawöt bang ka troh bak malaikat nyan. Op! Ya Allah, hai Tuhanku, jeuizinkan keu lôn musu beuraya sigoe hinoe ateueh bumoe, ateueh langét nyoe. Beuraya lôn kheun sigoe. Neuizinkan keu lôn, lôn kheun, ya Allah, hai Tuhanku. Jeuet, kheun laju. Nyan ban kheun. Maka memberi izin Allah Taala, geubri izin, kheun laju, kheun laju, putra keuneuk kheun, kheun laju. Ci kheun laju mawöt, putra keuneuk kheun nikah. Maka lalu menyeru dengannya terlebih kuat suaranya. Nyang ban meukheun teuk ubé raya su, kon lagèe geulanteue, nyang geulanteue puam. Kon nyan, nyoe kon raya lom su jih. Keuban su wallahu alam, jeulaih ubé raya su mawöt nyan. Kon nyan, putra ikheun teuma, "Akulah maut yang menceraikan antara tiap-tiap kekasih dengan kekasihnya." Lôn keuh nyoe mawöt nyang peucre antara ureueng, bukon cewek ngon cewek. Nyan ban. Lôn keuh mawöt nyang peucre ureueng nyang saléng galak-galak, lôn nyang peucre. Kon nyoe. Meuseu ureueng cukôp cinta, cinta that-that, ban bak ijak-jak ngon Honda, phum meupok, phum maté. Na soe peucre? Allah Taala nyang gara-gara mawöt. Kon nyoe, peucre jih nyang peucre. Laén soe peucre cinta sehidup semati lagèe Siti Nurbaya. Nyang peucre soe? Mawöt. Nyan ban. Dan akulah maut yang menceraikan antara laki-laki dan istrinya. Hai, lôn mawöt nyoe nyang peucre ureueng agam ngon lakoe, peulakoe ngon peurumoh. Kaya, awai meuninggai lakoe kadang, awai meuninggai peurumoh kadang. Soe nyang peucre? Mawöt. Berarti beutôi tai keu jih nyoe. Dan akulah maut yang menceraikan antara anak perempuan dengan ibunya. Lôn mawöt nyang peucre mak ngon aneuk. Kaya, kadang meuninggai aneuk ilèe, kadang meuninggai mak ilèe. Soe nyang peucre? Mawöt. Dan akulah maut yang menceraikan antara saudara laki-laki dengan saudara perempuannya. Lôn keuh mawöt nyang peupisah antara abang ngon adék. Kon nyan beutôi lé? Kon nyan? Abang ngon adék meupisah, kadang meuninggai awai meuninggai abang, kadang awai meuninggai adék. Nah, sigoe-sigoe, sigoe-sigoe, sigoe-sigoe. Hai lagèe tsunami, teuka sigoe-sigoe. Nyang ban nyang jeulaih nyang peucre nyan adalah mawöt. Dan akulah maut yang mengerasi pada segala yang keras daripada anak Adam. Lôn keuh mawöt nyang peugöt segala sesuatu, nyang peulaku segala sesuatu sehingga aneuk Adam berpisah. Keu lôn nyoe, keu lôn nyoe, keu lôn. Nyan ban ikheun. Dan akulah maut yang membinasakan segala rumah dan segala kampung. Lôn keuh mawöt nyang peubinasa mandum, nyang peugadôh mandum rumoh, nyang peugadôh mandum gampông. Ci eu, rumoh nyang ka hana lé ureueng. Soe? Ka hana lé po, ka abéh meuninggai. Ka nyoe, na binasa. Contoh rumoh likot rumoh lôn umpama. Ya, hana lé po, ka abéh meuninggai. Rumoh tinggai. Ka nyoe? Hana lé po, nyang peupisah soe? Mawöt, ka icok mawöt. Ka Allah Taala lom. Dan akulah mawöt yang meramaikan segala kuburan. Ka nyoe lé? Meunyo hana maté na geutanom? Hana. Jadi dengan teusebab ka maté maka geutanom, maka ramélah lam kuburan. Akulah mawöt yang aku tuntut akan kamu dan aku dapatkan kamu. Nyoe hai lôn mawöt, ho nyang kajak kutuntut, ho nyang kajak kucari keuh. Bèk ka ho nyang kajak teutap kulét keuh. Dan jikalau adalah kamu itu di dalam karunia isi yang empat, yang amat takut sekalipun, dan tiada kekal segala makhluk itu melainkan merasai akan daku. Ka beutôi ka nyoe? Hana meusidroe pih nyang kekal di dunia nyoe, hanya seulaén lôn lah nyang hana pun musom dari mawöt. Tajak tamusom lôn, kok musom dari mawöt, kok tamong dalam putôh pusoe, teutap itumong di mawöt, maté dikeumah deh hai. Ayo, gaji hana pun musom mawöt. Nyan ban geuciptakan Allah Subhanahu Wa Taala dengan mawöt, ata geuciptakan tamong dua. Tinoe, wallahu a'lam bishawab.